Mi nombre es Alejandro Schnarch y quiero invitarles cordialmente a una charla que se realizará este viernes 19 de octubre bajo el título de ¿Sabes la diferencia entre crear e innovar?, en la cual analizaremos estos temas tan importantes en el momento presente. El evento está organizado por Cambio 3 Consultores. Los esperamos cordialmente. Gracias.